hea Koeru ja Koigi valla ajaloo huviline rahvas, austatud külalised maakonnast ja vabariigist. Me oleme teiega tänasel sombusel sügishommikul kogunenud ühe Eesti põlistalu õuele. See on talu, kus on kasvanud inimesed, kes on saanud siit kodumajast ja koduõuelt kaasa tundmise, teadmise ja äraolemise tarkuse selle kohta, et üks väike rahvas võib olla tugev ja ära elav vaid siis, kui ta on vaimu poolest vägev. Täna oleme teiega tähistamas ühe selle pere poja August Jürimaa 125. sünniaastapäeva. Kõneleb Eesti Vabariigi Riigikogu väliskomisjoni esimees härra Marko Mihkelson. Lugupeetud vallajuhid, lugupeetud Järvamaa inimesed, mul on tõesti siiralt hea meel öelda sellele tänasele päevale siin Järvamaal Koerus, ka siinsamas väga erakordses paigas tegelikult Palsu talus avasõnad, millega siis tõesti tähistatakse täna Eesti väga tuntud poliitiku ja riigitegelase August Jürimaa 125. sünniaastapäeva. August Jürimaa oli ju kõigile teada 1920. 30. aastatel kõigi meie toonaste parlamentide liige ja seetõttu on mul muidugi erakordselt hea meel tervitada teid täna siin meie tänase parlamendi Eesti Vabariigi Riigikogu nimel. See paik iseenesest siin ei ole mitte ainult August Jürimaa kodutalu, vaid minu arvates see paik, kus me täna siin seda päeva avame, on väga tähenduslik ja erakordne ka Eesti Vabariigile. See on üks nendest paikadest, kus hakkas tegelikult idanema see mõte, et meie rahvas ja meie riik võiksid ühel päeval olla vabad. 1905. aastal ju siinsamas tegelikult kuulutati välja esimest korda Eesti Vabariik. Kahjuks selle julge sammu eest pidid Augusti isa Mart ja vend Voldemar maksma oma eluga. August ise pääses küllalt napilt Vene tsaari karistussalklaste käest, kuna ta oli alaealine siis veel ja teda ei puututud, aga kindlasti see sündmus jättis talle hilisemaks eluteeks väga olulise märgi ja kahtlemata kõik see, mis ta hiljem tegi aktiivselt Eesti poliitikas, oli seotud Eesti Vabariigi nii loomisega 1918. aastal, kui ta Pärnus aktiivselt tegeles Eesti iseseisvusmanifesti trükkimise ja levitamisega, kui siis hiljem tema enda poliitiku teel, kui ta oli parlamendisaadik ja mitmekordne Eesti Vabariigi minister, ka väga keerulisel 39. 40. aastal, kui ta oli Eesti siseminister. Meie tänases väga kiires ja muutuvas maailmas ja ka elus siinsamas Eestis tihtipeale meil napib aega vaadata ajalukku ja veidigi tundma õppida seda, mis meiega varem on juhtunud või siis meie esiisad varem on teinud ja sageli napib seda aega võib-olla kõige rohkem meie tänastele poliitikutele. Ma arvan, et sellised päevad nagu siin Järvamaal täna, kui tähistatakse Jürimaa sünniaastapäeva, on hetked, kus kohas me tegelikult võiksime pisutki mõelda selle peale, milliseid keerulisi aegu on Eesti varem üle elanud ja kes olid need poliitikud,
kuidas nad nendel keerulistel ja olulistel aegadel oma otsuseid tegid ja ma arvan, et Jürimaa on üks kindlasti nendest, kellest võib-olla teatakse pisut vähem kui Jaan Tõnissonist või Konstantin Pätsist või mõnest teisest meie poliitika suurkujust, aga see kindlasti ei vähenda tema rolli meie vabariigi ajaloos ja kahtlemata nii tasakaalukas ja suure õiglustundega poliitik nagu Jürimaad tunti 20–30 aastatel on teatavas mõttes oluliseks tähiseks ka meie tänastele poliitikutele silmas pidada, et need otsused ja sammud, mida igapäevaselt tehakse, peavad olema küll pisut kaugemad kui ainult iseenda huvide kontekstis ja mõtlema rohkem Eesti enda tuleviku peale, nii nagu seda tegi Jürimaa. Kahjuks ei ole August Jürimaa jõudnud tagasi koju, sest tema elutee lõppes nii nagu paljudel tema saatusekaaslastel 1942. aastal Nõukogude Venemaal sealse salapolitsei käe läbi. Täna on ka teine väga oluline päev meie jaoks, on Molotov-Ribbentropi pakti aastapäev ja päev, kus me ka meenutame kõiki neid ohvreid, kes on tegelikult langenud kommunismi kuritegude ohvriteks ja kindlasti üks nendest on ka August Jürimaa. Aga ma usun, et teades seda väga huvitavat ja põnevat programmi, mis täna siin ees seisab, see päev kindlasti on täis huvitavaid nüansse ja avastusi kõigile ja ma soovin tõepoolest väga ilusat päeva ja meenutada ikka ja jälle neid, kes meie riigi jaoks on väga palju teinud. Aitäh teile! Aitäh, härra Marko Mihkelson! Kõneleb Järva maavalitsuse hariduse ja sotsiaalosakonna juhataja proua Inge Mihkelson. 125 aastat on ühe väga väikese riigi ja rahva ajaloo seisukohalt üsna pikk aeg. Me oleme seda aega meenutamas täna läbi August Jürimaa, kes on meie maakonna jaoks väga oluline riigi ja poliitika tegelane. Tema elu ja tegevus on lahutamatult seotud olnud meie rahva iseseisvumispüüdlusega, omariikluse rajamise ja selle omariikluse kindlustamisega. Tema oli Asutava Kogu ja Riigikogu kõikide koosseisude liige, mitmekordne Eesti Vabariigi minister, mitmete majandusorganisatsioonide asutaja ja juht. 1937. aastal tähistas August Jürimaa oma 50. sünnipäeva, mida ta tollel sünnipäeval ütles. Meil, selle põlve inimestel, tuli töötada erilistes oludes. Algul oli meie sihiks töötada selleks, et Eesti rahvas välja tuua rõhutud olekust, et võita temale teistele rahvustele võrdne seisukoht. Salajasemad südamesooviks selle juures oli, et Eesti rahvas kord ka enesemääramise õiguse endale peaks saama. See oli, mis meid tööle kihutas. Tööd oli ja on siin väga palju. Ja sinna on ka mind kaasa kistud. Minu tegevuse eesmärgiks on olnud teha seda, millest riik ja rahvus kasu võiksid saada. Kui ma seda vähemalgi määral olen suutnud täita, siis ma olen õnnelik. Sellest päevast jäi August Jürimaale Eesti riigi ja rahva hüvanguks töötada veel ainult mõned aastad. Ja nagu paljudel Eesti riigitegelastel lõpetas Nõukogude okupatsioon tulevikuunistused. Täna 125. sünniaastapäeva tähistades võime julgelt öelda, et August Jürimaa suutis teha väga palju Eesti riigi
ülesehitamisel. Siinkohal tahaksin ka öelda, et selle tänase ajaloopäeva ja konverentsi ettevalmistamisel on osalenud väga paljud Järvamaa inimesed. Ma ei hakka praegu kõiki nimetama, aga kindlasti ma tahaksin öelda, et nende hulgas on Uno Aan, kauakaudne kohaliku elu edendaja, noorema põlvkonna harija ja kasvataja ning teiseks Ründo Mülts, noor ajaloolane, kes on alles oma elude alguses, aga siiski jõudnud juba väga palju teha oma kodukoha ajaloo uurimiseks ja säilitamiseks. Selline põlvkondadevaheline koostöö väärib tunnustust ja järgimist. Selles on meie tugevus. Järvamaa tugevus on ka selles, et me tahame mäletada ja me tahame jäädvustada oma ajalugu ja traditsioone ja tahame neid edasi anda tulevastele põlvedele. Tänane ajaloopäev on üheks selle väljenduseks. Aitäh kõigile, kes seda päeva on ette valmistanud ja soovin, et kõigi meie jaoks tuleks täna väga huvitav päev. Aitäh! Inge Mikkelsaar. Kõneleb Koigi vallavanem härra Kristjan Kõljalg. Lugupeetud Eesti Vabariigi kodanikud, head ajaloohuvilised. Meil on täna suur au olla ühe mehe koduõuel, kes küll tegelikult sündis siit natukene kaugemal Tartumaal, aga kes oma elu viljakamad aastad veetis siin. Ja tegelikult täna me ju tähistame nende kõigi, kes natsismi ja stalinismi kuritegudest hukkusid need miljonid inimesed, nende kõigi mälestust. Teistpidi on täna meil võimalik rõõmustada selle mehe tegude üle, kes suutis siis Eesti Vabariigis ellu viia suuri tegusid. Nii nagu Riigikogu väliskomisjoni esimees ütles, ta oli tegelikult oluline mees. Mees, kes tegelikult ajal, kui võib-olla demokraatiat kõige rohkem ei hinnatud Eesti riigisüsteemis, oli tema ühe olulisema majandusnõukogu presidendiks ja juhtis tegelikult väga paljusid otsuseid, mis viisid tegelikult edasi Eesti jõukamaks. Kahjuks ajaloo keerdkäigud tegid seda, et meie vabadus kadus. Mõni päev tagasi me tähistasime vabaduse ja iseseisvuse taastamise päeva ja siis said paljud meist tegelikult mõelda selle peale, et me olime ju vabadusvõitlejad, kes me olime Balti ketis, kes me laulsime öölaulupidudel, et tegelikult see vabaduse väärtus oli August Jürimaal väga sügaval sees, sest juba 1905. aastal oli tema üks tõesti nendest, kes lõi nii-öelda esimest korda Eesti Vabariigi paberi peal ja siin samas selles piirkonnas. Aga kahjuks selle tulemus oli ikka see, et osad pidid selle eest maksma oma eluga. August Jürimaa sai siiski oma võib-olla siis parema osa elust olla tubli riigimees ja Eesti riiki edasi viia. Ja ometi oli tema kodukohaks selline väike koht siin keset Eestit, mis tundub imelik. Samas, mis siin on imelikku, siit kandist on tõesti pärit ka teisi ettevõtlikke inimesi. Ja ma arvan, et just see oleks oluline nii-öelda meeles pidada ja rõhutada, et August Jürimaa oli väga ettevõtlik inimene, kes nägi, et vabadus saab olla ainult jõukates tingimustes. Vabad inimesed on ka jõukad inimesed ja ma arvan, et tema mälestus väärib pidevalt meelespidamist ja selle üle on mul ainult hea meel, et teid iga korraga siia aina rohkem tuleb kokku. Nii et ma soovin teile huvitavat päeva Koerus, kus saab kuulata põnevaid
ettekandeid August Jürimaast ja eestlusest ja meenutame siis neid inimesi, kes jätsid oma elu nende totalitaarsete režiimide käigus, mis meid siin aastakümneid ahistasid, et soovin teile ilusat päeva ja tulge siia tagasi. Aitäh! Tere ja ilusat päeva! Me asetame lillekorvi August Jürimaa mälestuseks tema maja seina äärde mittetulundusühingu Konstantin Pätsi muuseumi poolt. Mälestuskivi juurde. Aitäh teile kõigile tulemast siia ühe tähendusliku Südamaa talu õuele. Ma arvan, et me jääme, püsime ja oleme tugevad nii kaua, kui meie pisikesel maal on olemas sellised taluõued, kust kasvavad inimesed, kes teavad, mida nad tahavad. Ja teame seda siis täna meiegi. Vaatame natuke vaikides siin veel ringi ja läheme transportvahenditesse, et sõita koeru. Et võiks jätkuda tänane igati tähenduslik ja ma arvan, et meie jaoks tulevikku seadiv päev. Aitäh teile, kohtumiseni koerus!